Ang jaduni rwchapnani thangwi tongo. Thasingo to Uttor Angini bai rwchapkha. Dokhin Nagini bai rwchapnani naimani hano lobwi rwchapmung, chini dophano lobwi rwchapmung, o rwchapmungrok Dokhin Nagini bai aswk khwnatokya wngo. Jephuru hamjak laimani rwchapmung. Ano naiyawi buino nakhai Tulasikor bazar phaiphuru swi kobra wajak thwitwi huma rokhai Dokhin Nagini bai mwchang. Ang rwchapmano bo. Tomkhai tini oro phai belai alaida nukha, ang aswk kok kwbang saya, ang rwchapna thanai. Oro ani tongthokmani khai, mandar bubar bo chakrom, gantha bubar bo koirom. Tulasikorni chwlarok khai sengkari kairom kairom. Oro tini chini Deputy CM sir simi sengkari siljak tai jotoni sengkari kairom kairom. Sengkari se waisa mothore mothore khai tongo Rabon sengkari hai. Tei kaisa ang tini rwchapnani swkang lama himtwtwi o kokthaino, o koktangno ang muitu manwi phaimani. Phiyaba ang tini sanani muchungo. Kisisa o koktang samani yagulo ang loglegi rwchapmung chengnai. Noka sakani athukuri le salobo nukjagwi maya. Tiprasa dopha birmanni kokno hopung sawi bo paiya. Paithak bubagra bo thwikya, Maharanini kok bangkha. Tokma kosomni bwsa haphakya, sini tongna ha khosor thangkha. Khwtwng jabiri aming bakhlai, tei de tei buma mansi. Chwng kising chwngbo chapjak lai sukyaku, chwng da tei chapjak langsi. Chapjak yano chapnani bagwi, swngcharni tongthok bebak khibiwi, ha bubagra phaikha bachawi. Tokhano kirijagwi, tolingno kirijagwi. Tokma sak gwnang bwsano kangkhung kholoptwi, ha bubagra chwngno kholobwi tongo. O kangkhung kholoptani chini Deputy CM sir song oro tini kwbangma borong gwnangrok phan rwui tongo. Aboni bagwi phaidi. Thuyaui muktwrwi thangwi ta tongdi. Sititi siya wngwi ta tongdi. Phaidi chwng phan rwlaiano. Jora kwrwi kha chini, jora le painai kha chini. O khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk. Thuyaui imang abo ta nukla sidi. Thank you. Ang Uttor Agini bai rwchapmano. Haswk le o tongjao banyao gairi ona o mayoni kokthaino waingo khiliui. Chwng se bujiya, chwng se kha siya. Kwmar rwkha hodani kokthai kothoma chini. Ha ama kha kamjak kapsiko kabwi phunukya mokolni muktwi. Takhu siniya bukhu kok saya. O rangsa o kwma thanaikha chini hodani kokthai kothoma chini. Babule kanmani duti muikhuncho langa takhum tei khuturuk japa tabukbo tongkho chini wamung twimungni mari. Mayole kanmani rignai cha mwthwi khajao sormani risa tokharo tabukbo tongkho chini kanmung chumungni mari. Phaide kha baksa wngde. Phaide pal baksa wngdi. O nangmani. Jora le kwrwi kha chini. O phaide, bayaro phaide. Kuchuk twi birnai toling bai tokha ani rwchapmung orono paikha tei waisa jotono khulum baikha. Belai belai khe hambai. Anil no paiphlaiya hambai ma rwo, karon bo o sikla jora boyos ni simi bo obo hai khe chini jadu kolija no rwchabwi kokthai bai lobwi rwchabwi aswk jora twi khe khna totok khai khna rwmani bagwi.